İtiraf ediyorum, bu yaptığım süslerin 1 milyon üzerinde kişiye ulaşacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi de son halini sizlere göstermek istiyorum. Önce kardeşimden ufak bir açıklama dinliyoruz. Bir tek ben onu yaptım. Kardeşin sadece fırça yıkamaya gitmedi abla. Yıldız da yaptı. İlk fındık kıran videosunda sadece fırçaları yıkadı demem yer etmiş. Canım kardeşim. Yaptığı yıldızı videonun sonunda göreceksiniz. Tahmin ettiğim kadar karmaşık olmadı sanki, ne dersiniz? Benim kendi evimdeki ağacım 1,5 metrelik olunca süslemesi kolay oluyordu ama bu 2 metrelik olunca üst kısımlara yetişmem biraz zor oldu. Strafordan yaptığım şekerler çok tatlı durmuyor mu? Burada uzun boylu eş desteği devreye giriyor. Aslında kardeşimden bir tabure istemiştim. Ona çıkıp yapacaktım ama sonra evli olduğum aklıma geldi. Evlilik de zaten birbirini tamamlamak demek değil mi? Ağacın tepesine kurdele yaptık ama kurdele yumuşak bir kadife olduğu için istediğim formu veremedim. İşte bu da son hali. Sizce nasıl?